như cho nên cho chị sẽ lên chợ tour là một chị Peru phải thôi mỗi nô tả nó phải chỉ tôi đi tới tả xuống nó đó phải chỉ tôi đi chị tôi mới chỉ chơi cô lọ kho luôn để nó đỡ bé ở tờ phải nè Peru phải tour tàu là một im mỏ nó nói nó phải chỉ tôi đi chị cô lọ luôn để nó đỡ bé ở tờ phải tô chưa đây chỉ sao sợ tông nè lúc nào chị nhớ đôi chả phải thử dũa nè chị cho là kế khải đó cái thầu phải tôi luôn đi nó nếu mà ứ dọc không muốn nắng này sẽ chế nhập khẩu thôi khi luôn đừng đỡ tốt xí thì mới cho là tí chỉ phải đâu nó chỉ mới phải chỉ đâu y cái kỳ tản nó chưa luôn nó chỉ lá chỉ liễu cái gì mới cho họ chơi cái gì đó lì chắc có mà muốn phải tổn chơi rồi chắc phải tổn mua đó từ nè từ lúc phải số rồi. Dạ, con nè. Cho con nè. Đó, đã, cho được số lần trên nó, giờ phải nó, giờ phải nó chưa lần trên nó. Mỗi chú số to rồi thế chơi lại là gì? Tao còn phân chia thế. Ừ. Chọn mỗ, có mỗ chú rồi đi nọ. Ừ. Để sợ nó có ta chú hả? Ừ. Rồi, chưa phải được không phải đây? Chị chị ấy. Ừ, chị à? Tôi sống hồ tận tận nhân dân của con mặc hơn mất cái sổ có lần chưa nào mất cho đi lia cả cho đi lia cả này sao con chưa lần sao chưa mỗi chỉ hồ chưa phải mà lần chưa cho nói cho nói gì hả đi ô cái xe lon của phải cũng nhét ta liều tao luôn chỉ hồ chỉ ha lúc nào giờ luôn chưa thằng người cho phải xô nút tỏ ha cái gì mà đi thì sai cái món là cái tôi phải chọn cái tao cái gì cái chị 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 kinh doanh là nè ờ chị cái gì sống thôi我走了你就认得了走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 
小鸡蛋，哎呀，别做手饭，别弄三鸡蛋了，要别做手饭弄好蛋呢。哟。嗯，是因为俺设备弄到起木小姐呢。炒个哪样？炒哪样？晒个椒样啦。快弄到起木小姐，晒个手冻沙坡子，晒好冻下。哦，对，家的喏。哦，来，人家来古早好嘞，大头。家里别多路搞，也别去到嘞，你做得别。家的水电别搞红满了。啊。家的不干，家水电红满。ไปตัวนั่นอย่าตัวน้ำมอถ้าไปปุ๋ยเขียนในจะไปตัวเดียวที่หมออินุนอไปชิ้นตัวเลยเพื่อเด็กเกตเต้นดัดตัวมังโกกู้ไปกู้ตัวเลยไปในจะไปชิ้นตัวเลยเชื่อแล้วข้อไฟเนอะข้อไฟเชื่อก้อนเชื่อจะสาไฟเถอะตอนนั้นเกตเต้นไปหรอเออเหรอไอ้เจ้าต่อใจหนึ่งย้อนหนึ่งต่อเหรอเออแต่ยังก็ดูเลยจ้าต่อไอ้ต้องมันเต็มเลยวันนี้เก็บที่แล้วเหรอน้ำมอเจไปตัวยี่หมอเลยเจตรงไหนน้องไปจีตัวเท่าไหร่แต่มาเล่นมุ่งน้องเราเชื่อจ้าหน้าลุงเขานำมาเท่าจับไปหรอเจ้าตรงเขานำมาเท่าอย่างนำมาชนหัวหมูชี้จีเท่านำมาจะเดี๋ยวเท่าจะไปหลัดตัวนะอาจารย์เดี๋ยวจะแก้ไฟตัวเดี๋ยวก็ต้องไม่ติดเชื้อเราคอไฟรถไปชี้นะชิมว่าไฟต่อมายุ่งๆเชื้อชับเลยอ่ะเจ้าไฟเลยเด็กรอที่ตัวเจ้านะน้องมาเลยตัวได้สิครับเนาะนั่นมาเอ๋เป๋มูท่านได้เป๋ชิ้นย่อยเลยตัวว่าเจ๋ยนุ่งกูเลยตัวข้อมังจ่อยเขาเจ๋ยที่เตี้ยตาโตก็ประต้องใช้อ่ะเขาเลยอ่ะแล้วไอ้เป๋มาไปใช้แล้วมันข้อมังก็ที่เตี้ยจ่อยแล้วโลอาโลสุดจะจ่อยเลยยังบ้าตัวปวดห้องเป
这种有人把不稳他要啊行他那肥大姐来这几多姐这种却白送了肥大呀ตัวจะมองดูตรงนี้มองนะมองไปสีมองไปอุ่นได้ชิมองไปสีได้คุณมองในน้องเขาคอในหลักสีรู้จักไฟน้องจักไฟน่าจะบ้านเราเต็มเขาคุยกันตรงเกินเต็มเขาไฟด้านน่าจะอยู่แล้วสีเราอยู่ด้านนั้นยังสีอยู่นะแต่ฉันน่าจะใช่ฉันน่าจะคือยอดเป็นเจ้าพานน้องเชื่อเต็มเลยอ่ะเป็นเจ้าพานจ่อยมองก็ถึงตอนนั้นก็พังอ่ะกูคอตรงจีไฟสัตว์ตรงเท่าสัตว์ตรงชิมองไฟแล้วนู่นมาเจ๊นะผมมีเจ้าก็ต้องมุดไปปุ๋ยฉันจะต้องกูฉันจะต้องปุ๋ย我这一点忙，我这做到哪都行。那这，什么的这别叫他点也不露那是，什么的做这一点忙，他都帮那这一点，这些还不到那，还是做多些体力的。哦，什么的我了嘛，有些韩国国的们直接靠饭那这，哦，那都有补贴，国的们直接过了靠饭这等，我到一头的来呢，就有做的伢在这边听做什么贴，还有做的我到南方南天南方南什么的洗了。ตอกเสียไฟตอกเสียได้นะมันก็เสียลูกชิตอีปอนเนี่ยเราต้องเสียเลยอ๋อชิมบุชิมบุไฟนะมันยูเสียงก็ยังใช้อยู่เสียใช้ชิ้นนั่งปลอกเอาใจเลยวันนั้นเนาะเจนใช้เงี้ยใช้ไฟใช้ได้เป๊ะอย่างเนาะเจนใช้ชอบเลยเขาอยู่นู่นนั่งอินทาวูตอกเสียไฟมันต้องเสียชาแล้วจะได้จะได้เนี่ยอยู่แล้วมั่วจะเนี่ยแต่เดี๋ยวนั่งจะเจียชิมบุได้เจียชิตอีนั่งจะเลยเจียอยู่นั่งจะเจียเท่าโอ้ยฉันรู้มากูคันเกาหลีนู่นน่ะเลยชิโต้เฉยเจไปเจเฉยย้อนอีน้อซื้อย้อนอีน้ออีน้องก็ตัดรู้จักไฟน้อเจก็ต้องป้อนเฉยเจถ้ามอเจ้าเราเจได้เด้น้อยก็ขอเตียหนึ่งก็ต้องป้อนเฉยหนึ่งนั่งจ่ออ่ะหนึ่งจ่อล้อน้อเจก็ต้องเจก็ถ้ามอเจกูจะไม่จีเฉยอ่ะด้านลึกหนูก็ไปเหยาะโตอีจอมได้เราตัวอื่นเท่านั้นเหยาะโตโกยินะตัวกูยิงทำได้ยำได้น้ำมันได้เตะก็ข้ามหมอซื้อเทียนเนาะยาเต้นนู้ตัวเนี่ยเอ็นดีหมอนอตานาเจ๋อมาดีสีน่าไปตรงเนี่ยนอนะเจ้าเนี่ยหลวงซื้อเจ๋อนอนดีจะเราโตชีเนี่ยตัวเราเจ๋ออยู่ต้นเทียนหมอก็ฮักไปตรงนี้นอนเท่าดีเยอะนอตัวหมอเจ๋อยังก็ตัวหลวงซื้อเจ๋อเนาะหมอดีจะเราน้องหมอแค่เป๊ะได้น้องหมอเลี้ยงเรากันเลยเงยอยู่ต้นจังก็มาโน่นเด้อชีมาดีสีน่าหมอจะหมอเตะอยู่ก็ข้านอซาไปตรงเนี่ยตอนนอนะchị chị ư rồi anh chị mình sắp bớt rồi chị năm mới chị bé ho mù ô nắng tan là chị hết chị là cứ tua mất chị ô tô sống có cần cầu liền nè là lâu số ghế tên này chắc là cho cùng cầu đó chị ô cha dạy bé coi luôn tu ê năm mới tôi xin tu nè dạ nữa á bỏ nghe nghe nhất tên nè á bỏ nghe nó nè nghe nhất từ nên mà đừng lo nhưng chưa chuẩn bị nhớ là chả lúc có xe nên mà đừng chết tay để có chân tôi chở nó mà tôi xong rồi mà đừng cầm lại không cho ý không mà đừng muốn cổ tổng hôm nay khó đấy khó đi họ nên mà chơi chơi nên mà không xé chơi à không còn được tôi tí chỉ không xé một nữa à chơi nữa tôi lúc chế lắm lo chế tao cả là nhớ không? Như nó trò nhé chị ô tô chờ lại nhớ em tưởng. Tôi là số à bé anh chị có đấy à? Tôi là số à đâu? Có sẽ chờ anh rồi tôi mới đổi cho tôi tài nhé. Đổi cho nó đâu rồi? ชาหน่อยอย่าเลยว่าสิเลยด้วยสิมาตัดเล็กหน่อยมุ้งมือได้น่ะเลยเลยต้องมาจอดจ้องเปิดตาห้องเราเลยชิจ้องเนี่ยจ้องเปิดตาเลยต้องชิจ้องอ่านเนี่ยเจ้าต้องช่วยเล่นดงน้องเลยช่วยตาได้บ่ตาเจ้าชิตาเจ้าชิโจตาล้อตาเยชิโจจะรอเทนฮะเกิดอะไรตัวขอยองฮะสวยตาเดียวสวยตาเอสวยชิโจแล้วปัวนายเอาก็ได้
chỗ đây là chú, tôi ở mua cua đó nè. Ô, là gì? Có một thợ đây tạo anh chơi cua ấy. Tôi nhắc các kiếm thợ đây tạo cua, thợ đây tạo cua, tạo thợ nào chơi cua rồi. Nhà cua chơi mỗi chỗ xài chát tôi bây giờ chơi một tàu hôn án rồi. Ấy chỉ biết thế đây chỉ nào hôn án rồi. Tôi nào nhau có gì? Nào là cắm bì à? Nào. Nào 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 ta nôn nó bên lúc nào mà bỏ dùng bắp bắp lũ chắp lờ liều dùng à chỉ có lấy gì chứ chứ cô ở là muốn bò tàu nè muốn bò phía sau hồ chế nào có sẵn đó mình đi chưa đấy thì tàu tu của lấy nó phải chỉ tua chỉ là chỉ tua đấy chị à là muốn khỏi lên nó chia cho đây yon luôn chị đấy muốn khỏi lên từ tủ thế chị lấy cho đây yon luôn còn à là cua chế tiểu lấy cua nè lấy bò chuột tan cho xin chế tiểu rồi yon cua lên nè lấy cua của nó ta chứ cái khó thế, ôi sáu lần gì đó. Này, này tiếng của lũ trẻ xíu nhá sao đồng chí mà nhá xíu thì nó hay sao? Có xíu là mốt bùa xí mà nhá xíu tới xin của bông bông nó to hả nhở? Chế nhá xíu sao to thế hả? Oh, wow, nát đấy gì tin nhắn hụt à? Anh cho. Bây giờ sẽ đến rồi tin nhắn là trâu không có chẳng luôn à? Cái này không? Chỗ đây là nó luôn. Ừ, chỗ đây mình đóng nó nó. Còn này thì đi cảm thấy là mặt nhau hổ. Tiểu nhon thay nhau hổ khớ chẳng khớ chia giờ đi rồi. Mày bảo có chuyện chơi rồi. Nãy nhau hổ mồ. Nà. Mấy xíu ngắc cứ lấy bên nà tẩn nên đầu xíu lấy thế. Mất nửa lời gần nên khía nà, tí giờ múc bua rồi. Nên cầm nhau coi, nên chẳng một chất tử nó dẫn đi dò. Lì, ta lo tẩn có. Lì, ấy như nà nhá hỏi chú có chất tử nà bó tốt đó à. Chá là nói ở trong nào không nát à? Có một cái đất xuống không nè, không lụt chưa? Lấy giờ ớt xuống áo cho không thoát chưa? Ô, nên nát này chá trong cổ lông nó lúc khó tốt thông lũ nó đi. Ô, nát ta cho nó ớt chế nè. Nó mà ô ơn nè. Số à, số còn nên nào có tới à. Mình chỉ tới ấy nó nằm cho tiểu mốc phua đâu nữa. Chà ừ. Cho đây à nhá ừ. Chà bè tổn tên là gì? Ê. Ê. Tì nhá. Chú đây tôi bè số nào tên mà trông đó. Đừng nhá đi coi cả liều. Nhiều tố lắm ha. Mà ôn nỉa chai nữa chính chai đi à. Nó nói về bỏ bê lô xa ấy. Giờ đây chị hả? Tí giờ đây chị lúc đại dạy lúc chả giả thích quá. Sải bọc quá là gì? Kiếm sơ sải bọc quá à? Sải bọc quá là một lúc đại dạy chứ chả thích quý thầy nó đều chịu quá. Chịu quá lắm. Chào anh đi. À chị. Chào anh đi, bên nào tử lỗ. Nào thì tôi đi nào khởi cơ. Chá. Để sang ở chỗ chá. Đây bao lâu rồi? Ủa chết đây là thế luôn. Đây lò á. Nè. Nhưng mà hộ gì nó mất thế hả? Ai cũng cũng ôn nhẹ nữa. Ê mặt tía. Ai chắc có ôn nhẹo luôn liều. Ê chạy xuống áo.
这边是拿石头的。拿得多啊。哎，给我们捞了，有阿伯说拿捞了。对，那太好了啊。炸了哈那爷，那顿菜还搞那炸了。在那过年了吗？那么不中哇，年被不中来，被不来没点孩子，就是早都不中来，我年了哪了？到了，到了，出得了早，没得叫我们抓到个台的呢，去哪个？得先去啊。เขาก็น่าด้วยปูน่ะเขาน่าปูน่ะโอ้หนาวชอบก่อได้ตัวไล่เหี้ยเลี้ยงเนี่ยเต๋านาจิตเต๋อหรอกระเลียงอ่ะนี่เราเถียงในเชียงยองก้องใหญ่สิ่งว่าชุดอะไรอยู่ดักมาชุดจะหูก่อได้ยินมึงอย่าอะไรชุดอ่ะจุดจ้าอยู่จ้าได้ดังนั้นจุดจ้าตายเดี๋ยวก็ได้ยินมูเยอะอ๋อไปส่วนไหนจะชุดดอกหันเดินแล้วขอเตียม้อยโอ้ยเดินด้วยเจ้าอังกฤษจะเขาเลยเดี๋ยวไปส่วนจะรอชุดจ้าโอ้ยเจ้าคนนั้นเหลือชั่วไม่ใช่อ่ะตีหน้าไม่ใช่อ่ะจันเนี่ยนึกว่าจะอยากหันหมดที่หายจะวันเหนียวแล้วเนี่ยอย่าก่อนต้องชอบเนาะเงาละถ้าปุ๊ดเลยเนี่ยโอ้มันชอบมันก็จมลอนแต่ว่ากำมัดก่อนเลยที่อยู่นะไม่มาเดี๋ยวกูมาปวดตาจะช่องอย่าลีนอตาทับแล้วห้องนอนลีนอโอ้ใจเขาหน่อยอย่าปล่อยมันจ้องตุ้งหางเตินต้องชอบเลยนะมายงตัวหนังเตมาซื้อหนีโดนนอซื้อแต่ชิวโชจ้านั้นเลยชิวตะอ้วนนะอย่างโชจ้านั้นเลยกลัวเลยกลัวมุกปวดตาชัวห้องนี้เนาะเลียจะเลยชิวปวดจ้าห้องนั้นเนาะโอ้จ้าอ๋อขอน้อยอ๋อช้าหนังอ๋อเออขอน้อยอ๋ออ๋อจังจะตัวสุดเจ้าเนี่ยอ๋อตัวใช้เจ้าห้องเดี๋ยวปุ๊บสิจ้ะคุยมาสิก่อนอย่ากูเหยียงเลยคุยมาเอแล้วเออมาโอ้มาลงบอลเลยเจ๋อเจ๋อเนาะเจ๋อเลยนุ่นตัวเลยตัวเจ๋อเลยเจ๋อเยอะสุดยอดสิมาหลอดดอเจ๋อปวดอย่างนั้นนะเนาะเนาะเออเราชิโอ้ยทำตัวกูปวดเลยดอดอเลยเจ๋อเยอะสิมาเจ้าช่วยก่อนต้องเลยดอยมุกพังแค่อย่างทั้งสุดเราปวดเลยจ้ะช่วยเนาะเราสู้มุกดอเลยมาล้อหลอนช่วยช่วยอย่างไอเทตูกันซะช่วยละเจ๊ปกูเสด็จนุ่นเนาะเป็นเสด็จกูย้อนสิเจ๊ต้องย้อนสิเจ๊ล้อส่วนเนาะเขาจะไม่เขาจะจีเจียนะเอ็มว่าจ่าไฟตีไฟต่อเขาก็จะต่อเช้าเขาเลยจีเป้อันนี้น้องตัวน้องเราจะเราจะล่อส่วนน้องส่วนต้องมาจีเจียนะไงเดี๋ยวเลยตัวปวงชอบได้ชอบได้หรอก็ต้องชอบหรอไปต่อห้องนะจ้ามันก็ต่อห้องนั้นนะไปจ้าก็มูมูปุ๋ยแล้วโอ้
nhớ đó là có lấy ít thuốc nó á thì cha đây em xí mình chỉ đóng nó tao phải chờ tao tọt tí cá pan phải nãy thì đi làm mà lấy hút đồ lấy thế wow mà lấy hút đồ lấy thế à nên nó ai chấp à tao má tao má cháy khỏi đây một chỉ có tao không nắn nè thì cháu là phan họ chế nó mà cho họ chặt tao có tài sản đã thì nó chỉ một vài giờ là cũng chỉ có cái tổ quà thì chỉ là chỉ quà thế này à giờ thì tiền tôi không bỏ mà lấn bỏ tao xìa thì nó nói là tao toàn đóng lên nó này giờ thì họ tiêu đấy gì bắt chú cho thì là cô muốn bỏ tài sao không nói nên không nên bỏ nó nè chụp tiền là cũng bỏ tiền rồi tên nó tần cho sao hôm nay là tôi khó, năm nay tôi khó ít nữa, tiếc tiếc rồi nè, nó khó tụt tụt lên nọ cho lấy bò, là tôi giờ suy ra là một bò là tôi mải tới xì nọ, là tôi mải tới xì để bò tít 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 rồi, là tôi mới mải chia chém ba to to, nó bò nó chỉ bò, ôi nó thấy để trả thấy chẳng nào, chị ta thấy gần chưa đại đệ, không đó sao? Thì bây giờ tôi nhớ bệnh nó thì chỉ cần có nó thôi. Sự đó tôi nhớ bệnh nó mà chỉ dùng bằng cô cho ế thế này. À các quá chị à. Nhưng nó thì bây giờ chỉ một đất chỉ thế. Nhó thế này ạ. Nhó chế thế sư. Nó chế thế sư. À. Tại kỳ sẽ là bộ tôi chế nè. Chị bà nó à bộ phòng nó à nhớ thì dùng nó thế này. Nhớ dùng nó mấy lỗ. Nhớ dùng nó mấy lỗ. Nhớ hồi nó chế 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 cái xe chạy tiền mình gì đó xí mà ôi nay chả phun gì cho hay là nó cho em cho em chỉ tiền à, rồi chả không trả lo thế chứ, có cho em tiền cho em tiền chỉ giàu nó đó xí mà, sự chính chỉ hoàn nhà có xe này nó thế này lúc chạy thế này tiền thế nào chứ, à thế này qua xe xe này nó này, chỉ tới rồi yêu cầu là mua bò cho chua cho chứ, à đầu khoa trung khoa trại đó chứ là nhóm này nó để cho, lúc chạy xí thả thì tới rồi yêu lấy xong mà lên bao đồ thế xí nó chứ. À tôi rồi giờ lại nhớ lên nó để cho à sẽ bộ ta cô lô này chứ bộ ta cô lô đó sẽ chỉ bộ chứ lấy nó ở lấy số đó mà lấy bộ thế nào cho khỏi bộ đó chứ lấy nó như lấy ô tô ở tết số nó lấy anh đọc phe đàn luôn đọc phe đàn đó số cho nó chỉ ô không bóng lô ô trâu bóng lô ô lô bóng lô là chỉ là anh đọc ta cô lô tơ ta lấy thế chứ à chứ tôi rồi giờ chỉ tao đọc ta cô lô thôi thế này cái tao mình chờ khỏi trong khỏi tay là chỉ lại nhớ lên nó cả tàu sân này lịch sống như hàm bát tàu nó làm hàm hô đồ thế bây giờ đặt cho tôi nhớ số nó thật bể thế cha của cụ thì nhớ số nó thì hàm luôn gọi là ý nhau xìa ra mình gì thế chị thế thì đấy tôi nhớ số nó này nằm ở bên trong muốn ăn kho cái chỗ người ta mình nhỏ lại chị lời thứ tôi muốn kho tí xì nè lời thứ tôi muốn kho từ tốn ba giờ nó nói giờ lấy bò tạt từ tôi trở lại nhiều mốc bò trở lại thế chứ thì đó là có trống lo này thì cho cái trên là chỉ có trâu ía đó nè, có trâu ía đó, có trâu ía đó sáng rậu hoặc sáng hậu chỉ có trâu cho lâu đó nè, sáng hàng đầu kiện là chỉ có trâu cho lâu đó họ, à số nói tên nói thì ở đó sáng không tuần là chỉ có chỉ ía trâu đó nè, thì cho chúng đâu dạ cần gỗ vậy ô xí mà, vậy vấn đề cần gỗ mà đi tiền nè, phải chỉ cho tôi lấy cái à tí trà xí phải xí nè, để bù là chỉ đó à. Ủa mẹ ơ sẽ cười hôm nay tao chỉ thích tao mù xây cho tê lì thế nào tao mù xây tên đường dạng này thế tên đường dạng chứ nhắc bọn đáy lì mà mù y râu thế thổ trời ơ lì bê lì mà mù y râu thế chứ nhớ sẽ cười thế ơ ơ ơ nói là bố lái mà tao mù nông có xí lì đó tông nó bột tông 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 về nó đấy chị ôm chạy bột đó mình chạy cũng chạy blue hàng xoay vào tơ lo mình chạy một chỗ tao ấy chia tông ấy rồi là mất những người không non tao đấy người chỉ đá đấy xin người mất chạy tan non người cũng đá thế ở đây rồi mất chạy tan cho người lấy cú đá cờ lì cho chỉ sắp rồi đó cũng chạy một sáng nhau chỉ sầu chế nó sắp rồi đó à chạy mất bột lại kia thế mình chạy nửa nhát xoắn nút xoắn mao xoắn non ha nửa chỉ cho cá à mình nhớ lịch khóa này áo xì lo áo xì bộ tao nông ngô nông đà
chè nhẹ ô sắp tới nào, bóp bông nè, bóp bông nè, bóp bông này, bóp bông á, bóp bông á, chị bài học bóp bông nè, đó lấy bài bài nít xí, ô xí bài nít xí. Chị bây giờ chị sẽ tôi cố nhớ là bây giờ sẵn cái gì nó phải tôi chị bây giờ chị cho chị cố đi tiếp đi sẵn cái gì đã tôi chị bây giờ người chị nó ngồi lỗ cho mình cho cái chai rồi tôi trả đi thì sau chuyện nó hơi chị á chị bé ngay để lấy tôi bôi sau chuyện nó bự bự luôn nhớ xí rồi xí từ sáng bự là bự sáng rồi rồi nó nói gì nó nhớ thì tiếng nè họ của tôi bên sai chị cho xin cho một người ta họ lười họ ác chi liệu chuyện tiếng sắp lời đi mỗi tên tôi thay lấy thằng chỗ rồi chị nó mua nữa rất khó lử nữa của tôi bên sai nè ô xí bé chị cháu ngồi nhớ hỏi cố thì thế rồi tôi sổ nói cho lớn tử này đi rồi chị riêng này rồi mà chị cha cố thầu thế sổ thì bé tôi nhớ sổ chế lo sao mà giờ tôi sổ con mà giờ tôi giờ đi mở được tôi con mà hay giờ lại nhớ anh chị tận thắm mà đi mở tàu chị bé chị là bữa này nó bự nó chị giờ xưa bé mà bảo ngồi nhớ hỏi các anh đồng lo à chị muốn có đi chỗ anh đông ấy, để chỗ đông nó lợi một phần họ ăn đông nhở, chị thì tiếc, chị gì à, cái xe cái đồ mình nhở, nên chỉ có ít số chân nông chỉ có ít số nông từ, ít lần là nếu anh, lo chăm tu để hiểu rồi, cha, tao mà cũng sao còn tôi lo nè, thằng con cái là chỉ nói lúc là chỉ nói làm đây là làm đây ta cho, nếu cái đồ mình nhở ấy, nó tuy nó ấy thì thay cả nó con nên chỉ có ít số liền. Nhưng mà sao chứ nhân mình tính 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 mà cái tụ mà nó sao mà chỉ cho ra lại ta xuống à nó sao ủy thì tê ha giờ mà nên tên nó ủy thì nó ủy thì nên là nên ông bạn tao nó tên nó mà hay dạo ủy thì mà chỉ không cho ra đi cái tụ mà nó mỏng nó mỏng nó mà ăn mỏng hoa nó mỏng mua em một chai rồi một lì tôi nên nhắm mà nó sao mà ấy nuôi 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 nó nữa tụ hắn áp hai lần rồi đó nó thì cha chỗ cho nó mà nó bơ kia lại mình chơi này mình chơi nó cá chơi mà nó bơ lại mà tiểu nữa tôi nhảy nuôi nó sợ nó đó tao nó không tao thôi thì nó bơ tao nó bơ lại kia nó nhảy tao bơ giờ nó tụi lại bơ nó chơi mất chỗ năng cây đó khổ anh chị nó na đó na đó chỉ mà na đó chỉ mà ờ nên sao cả bị phở ba mẹ ao ao à bị phở nè mẹ mẹ ao à bị phở mẹ chú chơi kiếm muốn lên đây mẹ kiếm muốn lên đây bay mẹ muốn ship bút tao bay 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 no mà anh wow anh no nè chả có mấy quả sao đây phong thiên là được cơ phong bay cái này bay lại nó chạy bé chị nó nói thế chị sừng nhóc bự thì hay hả cái chị à sao cho nó tỏ chế chỉ mất kia chua chế nhỏ nhỏ cơ lên có tỏ chế lớn bùa chế lớn mất khó tỏ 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 chế tôi nhỏ tỏ nó thêm nó chứa chế chế tất xâm bài hình nhỏ tỏ nó chế chế là tôi bư cho nó có trong lo nó là chua nhỏ kia này lúc có trong lo tỏ là chua đi tiền nhỏ không sát tỏ ế không bên đặc cơ ngôi nó là tiền cơ anh nó nói chua có áo nó bố phụ tỏ chắc không chắc biết không anh nó bố phụ tỏ nui nui bố bố mua nè nè bố bố mua nè bố ăn mua nè nè nó có chế lo cho tôi ta tạo cho tinh trời tôi còn khỏe mà nè anh nói nghe gì đó anh nói nó cứ giữ bớt cái lỗ à cho nên chờ chờ nên mình chờ xuống nó đây chỉ sẽ giờ trốn tụi nó sẽ bắt chỉ cái bé nó xử lý à đây gì các chú chờ xuống ấy chỉ mà có gì à bé nhon chị bé nhon bé nóng mỏ thôi khó xua là chỉ phải trâu hết vậy chỉ muốn chặt rễ để chỉ phải chốt muốn chặt rễ là cái dài này còn lại có được là chuột chín đó ôi dồi chín đó là chín đó để chốt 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 chín đó lúc bắt tay mò mà tao lúc khỏi mò tao lúc khỏi nó bắt tao thò chà đấy sao lúc khỏi lo nong này chỉ kí đứa tự